I tell you, I don't leave my home without these 6 things. I always have these 6 things in my pocket. What are 6 things you can't live without in your life? Today, in this episode of Rem Tene, I'm going to tell you all about the 6 essential items with a bonus 7th that I always carry with me when I leave my home, but I'm going to do so entirely in Latin. As in all episodes of Rem Tene, we speak twice, once slowly, with words and phrases occasionally defined in English, and again at a more natural speaking speed. So challenge yourself and see if you can understand the second time around. Pop on your Latin listening ears, and let's get started. Incipiamus. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tene. Es serie sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie de sex rebus quas semper mecum ferro vobiscum loqui velem. I'd like to talk to you all today about the 6 things that I always carry with me. Hodie de sex rebus quas semper mecum ferro vobiscum loqui velem. Cum domo exeo semper sunt res quas mecum ferro. Sine his rebus, venior mihi nudus. Sine his rebus, non facile vivere possum. Vobis et dicam et ostendam. I will show. Ostendam ha sex res, et dicam causas cur mihi necessariae sint. Estis ne parati? Incipiamus ostendere res. Primam rem ostendere non possum, namis teleponum meum. Iam eo utor ad hanc pelliculam excipiendam. Telepono saepe utor ad pelliculas excipiendas, ad colloquendum cum amicis, ad libros latinos legendos vel audiendos, et vere ad multas nugas agendas. Doing lots of unnecessary things, messing around. Ad multas nugas agendas est mihi res necessaria. Secundam rem iam ostendam. Ecce pera mea. In pera mea est pecunia, est diploma gubernationis, driver's license, diploma gubernationis, sunt omnia mihi necessaria. Tertiam rem iam ostendam. Ecce conculae auditoriae. Saepissime aliquid his conculis audio, sermones latinos, vel graecos, vel hispanicos, vel italicos, vel anglicos, saepe audio, et saepe musicam audio his conculis. Quartam rem iam ostendam. Ecce horologium gestabile. Hoc est horologium computatorium, ergo non solum tempus mihi ostendit, sed etiam quale sit caelum, quod gradus faciam, et multa alia talia. Quintam rem iam ostendam. Ecce cultellus meus. Ante omnia cultellus est instrumentum, et est instrumentum valde utile. Hic cultellus non solum est instrumentum secandi, sed etiam multa alia instrumenta habet. Paene quotidie hoc utor. Sextam rem iam ostendam. Ecce claves meae. Sine clavibus non possum raedam gubernare, ostia aperire, et alia talia. Ecce septimam rem habeo. Est calamus meus. Hic calamus pulcher est. Nulli sunt alii calami huius generis. Hic calamus est solus huius generis in toto orbe terrarum. Nam factus est ab discipulo olim meo. Hunc calamum amo. Et saepe scribo. Bene, sodales, hae sunt res quas semper mecum ferro. Bene, iterum totam rendicam Calerius et sine vocabilis anglicis. Quidni subscribatis nostro canali et indicate gratiam vestram pollice. Gratias vobis. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie de sex rebus quas semper mecum ferro vobiscum loqui velem. Cum domo exeo semper sunt res quas mecum ferro. Sine his rebus venior mihi nudus. Sine his rebus non facile vivere possum.
vobis et dicam et ostendam has sex res et dicam causas cur mihi necessariae sint. Bene, primam rem ostendere non possum, nam est telefonum meum, iam eo utor ad hanc pelliculam excipiendam. Telefono saepe utor ad pelliculas excipiendas, ad colloquendum cum amicis, ad libros latinos legendos, vel laudiendos, et vere ad multas nugas agendas. Est mihi res necessaria. Secundam rem iam ostendam ecce pera mea, in pera mea est pecunia et diploma gubernationis. Sunt omnia mihi necessaria. Tertiam rem iam ostendam ecce conculae auditoriae, saepissime aliquid his conculis audio sermones latinos, vel graecos, vel hispanicos, vel italicos, vel anglicos, saepe audio, et saepe musicam audio his conculis. Quartam rem iam ostendam ecce horologium gestabile. Hoc est horologium computatorium, ergo non solum tempus mihi ostendit, sed etiam quale sit caelum, quod gradus faciam, et multa alia talia. Quintam rem iam ostendam ecce cultellus meus. Ante omnia cultellus est instrumentum, et est instrumentum valde utile. Hic cultellus non solum est instrumentum secandi, sed etiam multa alia instrumenta utilia habet. Paene quotidie hoc utor. Sextam rem iam ostendam ecce claves meae. Sine clavibus non possum raedam gubernare, ostia aperire, et alia talia. Et ecce habeo septimam rem est calamus meus. Hic calamus pulcher est. Nulli sunt alii calami huius generis. Hic calamus est solus huius generis in toto orbe terrarum, nam factus est ab discipulo olim meo, hunc calamum amo, et saepe scribo. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem. Quid vos, quas res semper vobis confertis? Sunt ne similes meis? Nobis scribere potestis infra inter commentarios vel etiam apud situm nostrum habesne lac .com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra, ergo nobis scribite. Gratias vobis agimus, quod nos loquentes auditis et ut semper quam maximas gratias agimus patronis nostris apud Patreon. Si vultis fieri patroni nostri, ite ad ligamen quod infra est positum. Speramus fore ut hoc episodium vobis placuerit. Curate, ut in proximum valeatis et memento te sodales. Rem tenete, verba sequentur.